Le 29 janvier 1937 paraissait dans l'Action française la critique de François Vineuil du film américain Ramona, texte intégral. Il faut compter désormais avec le film en couleur. Il nous guette, je serais bien tenté de dire qu'il nous menace. Comme pour le sonore, l'offensive nous vient d'Hollywood. On peut dire que le cinéma en couleur y est sorti du domaine expérimental. La production des films de long métrage entièrement polychrome est devenue normale. Après La fille du bois maudit, voici Ramona. On observera que la couleur est encore inséparable jusqu'à présent de la puérilité du scénario. Ramona est une variante parfaitement candide des histoires classiques du Far West. Loretta Young, avec ses beaux yeux noyés, son visage enfantin, toujours entre le sourire et les larmes, y quitte allègrement une situation de jeune bourgeoise cossue pour épouser un Indien de 1840, courir avec lui les montagnes, affronter le meurtre et l'incendie. Comme il est nécessaire que la morale raciale soit sauvegardée, elle aussi, la jeune femme, bien qu'elle ait un peu de sang indien dans les veines, deviendra veuve, pourra épouser un blanc et faire des enfants américains à 95%. Le procédé de coloriage est le véritable intérêt du spectacle. Il a subi en moins de 2 ans des rectifications suffisamment heureuses pour permettre son exploitation commerciale. On est parvenu, entre autres, à faire perdre aux chairs leur aspect de viande violacée. On a éliminé cette pigmentation rougeâtre qui couvrait tout à coup certaines images. On est arrivé surtout à avoir des ombres, bien grises encore, mais beaucoup plus tranchées que dans les premiers films où, en gagnant la couleur, on perdait le relief. Les mêmes erreurs d'esthétique, s'il est permis d'employer un mot aussi considérable pour un travail encore aussi grossier, subsistent. La photographie en couleur naturelle demeure et demeurera une fiction. Il est inconcevable qu'on possède jamais un appareil saisissant avec une absolue fidélité, dans toutes leurs nuances infinies et dans leur mobilité, les couleurs de notre planète, pas plus que le cinéma en noir et blanc ne peut saisir tous les jeux de la lumière solaire. Cela est particulièrement évident pour les paysages dont les plus satisfaisants restent encore trop proches de l'Oberland bernois, de la Côte d'Azur, tels qu'on les représente aux parois des wagons. Ce problème des extérieurs me paraît même le plus épineux de tous ceux que ce nouveau cinéma aura à résoudre. Or c'est cela que l'on tourne le plus allègrement en technicolor. L'avenir du cinéma en couleur est indiscutablement dans le choix, dans la stylisation, si l'on préfère. C'est du reste ce que comprennent confusément des barbouilleurs ingénus comme ceux de Ramona. Mais s'ils évitent les bariolages affreux de tentatives telles que la cucaracha, leur goût est encore bien regrettable. Ils n'interviennent que pour affubler toute la distribution de perruques d'un noir bleuâtre, sous prétexte qu'il s'agit de méridionaux, pour semer à profusion les fleurs, les rubans, les fruits, sans que le plus élémentaire souci d'harmonie intervienne jamais dans ces détails. Enfin, alors qu'il faudrait tout prévoir, tout choisir, ils laissent la moitié des images au hasard de la photographie naturelle, d'où parfois, dans des scènes de gros plans, quelques demi-miracles d'éclairage, l'espérance de posséder un jour à l'écran des gris, des bleus, des bruns délicats, mais aussi tant de prairies vert chou, tant d'horizons au bleu de lessive, tant de rouge et de jaune bourbeux. Cependant, l'avenir de tout un art est peut-être là, mais auparavant que d'horreur en prévision, auprès de quoi les pires bévues du cinéma en demi-deuil nous apparaîtront comme des lapsus fort bénins. Au même programme, on voit un film policier assez amusant de Charlie Chan, le détective chinois joué depuis de longues années par le bon Warner Holland. Cette petite histoire a le mérite de se passer dans le monde tortueux des courses, tout en restant parfaitement intelligible. Je crois bien que c'est dans ce chapitre une réussite sans précédent.